Sakiusa
Thank you.
Giêsu là Maria niu na Lotu niu di kosara enana samai buetia sai Giêsu sa buetia au serati kakamara kuyang nana la sabai tu yang natale dayang Giêsu Awanami bilang kau ngani bawia nai toboda kau maniso take Giêsu kasabue dia sai Giêsu sabue dia au sereti kakamara kuyang nada la sabai tu yang natale Giêsu nakadika diko Giêsu bayang yundi ni maratu ni makatu nalingamay sanday buetia say Giêsu sa buetia asereti kakamara kuyaw nada sabay tu yang natalay bayaw Giêsu ang sanggay no nanding nga kasalomang uti ko nga nesa kami di ko yato ni sa buwetiyaw say Giêsu sa buwetiyaw ang sereti kakamara kuyang nana sabay tu yang natalay bayaw Giêsu say Giêsu sa buwetia ang sereti kakamara kuyang nana sabay tu yang natalay bayaw Giêsu
Amen.